Пагалыме ончышына-влак! Таче ме 2021 ийыште пытартыш йомакым лудына. Ну а передаче тӱҥалтыште мыйын полышкалышемлан Анюталан изирак пӧлекым кочыктынем. Аня, тый вет нал мый дечем тиде изирак пӧлекым. Тау тыланет, тений тый мый денем моткоч шуко передачым устан да ийготетым ончыде мастарын ӱденат. Тау тыланет. Тау. Ну мо, а кызыт ме йомакым лудаш тӱҥалына. Йомак рывыж ден киса маналтеш. Ожно рывыж ден киса пеш кугу таҥ лийыныт. Икана рывыжын мӱшкыржӧ пеш чот шужен. Кочкаш кычалын-кычалын, муын кертын огыл. Эрдене эрак тудо киса дек кая да ойла: «Таҥем, мӱшкырем пеш шужен, иктаж-мом кочкаш от му гын?» «Айда, — манеш кисаже, — муам». Каят корно дене. «Тый кай шыл уржа лоҥгашке, — манеш киса, — корным эскере». Рывыж уржа лоҥгаш пурен возеш да корнышко ончен кия. Киса корно ӱмбалне тӧрштылаш тӱҥалеш. Ик вате нурышко кочкаш наҥгая. Ик ведраштыже лашка, весыштыже шӧр улмаш. Киса корныш лектешат, вате ончыч тӧрштыл-тӧрштыл кая. Вате кисам ужешат, кок ведражге корнеш шында да кисам покташ тӱҥалеш. Тудын шеҥгеч рывыж лашкат, шӧрет чыла кочкын пытара. Рывыжын кочкын теммыжым ужмеке, киса корно гыч чоҥештен кая. Вате яраш кодеш. Вара киса ден рывыж вашлийытат, рывыж кисалан ойла: «Ну, таҥем, мӱшкырем темышыч, ынде воштылмем шуэш, воштылто». «Йӧра, — манеш киса. Киса рывыжым идымышке наҥгая. Киса ик пӧръеҥын вуйышкыжо миен шинчеш. Вес шийше йолташыже кисам ужеш да сапондо дене кырен колта. Киса весын вуйыш чоҥештен шинчеш. Кумшо шийшыжат кисам ужеш да, кисам пере манын, йолташын вуйжым тазанак перен колта. Вара чыланат икте-весыштым ваш-ваш перкалаш тӱҥалыт. Рывыж идым тӱрыштӧ улнен каен воштылеш. Идым гыч лекмеке, рывыж кисалан ойла: «Ну, таҥем, мӱшкырем темышыч, воштылтышыч, ынде лӱдыктӧ мыйым». «Йӧра, — манеш киса. Ынде коктын ялышке каят. Уремыште киса капка ӱмбак кӱзен шинчеш, рывыж ӱлнӧ шинча. Кисаже мура: «Чи-чи-чи-чи, костерик». «Тый мом мурет, ала пийым кычкырет?» — йодеш рывыж. «Уке, мыйын мурем тыгай, — манеш киса. Киса адак изиш шинча да муралта. «Тый мом мурет, ала пийым кычкырет?» — рывыж адакат йодеш. «Уке, — манеш киса, — мыйын мурем тугай». Изиш лиймеке, кок кугу пий капка йымач лектыт: кав-кав-кав-кав! Да рывыжым покташ тӱҥалыт. Рывыж кудалеш, пий-влак кудалыт, рывыж пыкше-пыкше утла. Киса капка ӱмбач чодыраш чоҥештен кая, тушто рывыжым ужеш. Рывыжше кисалан ойла: «Ну, таҥем, тыланет ынде тау, пукшышыч, воштылтышыч да лӱдыктышыч. Тый ынде шке семынет иле, мыят шке семынем илаш тӱҥалам». Тылеч вара рывыж ден киса келшымым чарненыт. Теве тыгайрак йомак. Ну а ме передаче мучаште Анюта дене пырля тендам, пагалыме ончышына-влак, уло кумылын шушаш у ий дене саламлена. Йоча-влак, сайын тунемза, сай шинчымашым ончыктыза. Ача-авам, коча-ковадам, изадам, акадам колыштса, да мутат уке, эн тӱҥжӧ таза да пиалан лийже. Эфирыште вес гана вашлиймешке чеверын, ме тендан дене у 2022 ийыште вашлийына. Чеверын!